Točno je 21, ovo je bio Shane Codd i Get Out My Head. Vrijeme je da Feel Good Klub preuzme Otvoreni. Sve što želiš subotom na večer. Upravo dolazi. Otvoreni predstavlja Feel Good Klub uz Vedrana Cara. Jesi li spreman? Prepusti se. Krećemo. Ne znam gdje se trenutno nalaziš, ali znam da se sigurno nitko ne nalazi u nekom klubu, jer do daljnjeg to nije na vidiku, zato neka ovo bude još jedan Feel Good Klub na Otvorenom, bliže pravom nekom otvaranju klubova. Ja sam Vedran Car, dobrodošli. I večeras želim da ovo napravimo zajedno, napravimo najbolje od ovog vikenda. Dakle, Matroda je izbacio svoju viziju Daft Punka, One More Time, i zvuči prilično opasno. Dobrodošli u Feel Good Klub. Otvorenog. Halo, Ivica iz Trogira je. Pozdrav iz Osijeka. Renata iz Varaždina. Pozdrav iz Metkovića. Pozdrav iz Splita. Vedran je samo lokaj. Samo pegla je, samo tvrdo. Južno vam je vrh. Vedran Car. Naked bodies everywhere. I'm okay, you can stare. You and me, forever young, with this facial made of.
Some cukes on my eyes tell me, is this paradise? Slap my body with a birch. In the morning we go to church.
Full Ferry. Ako hodaš negdje po Lošinju, možda ga sretneš tamo negdje oko Nerezina. Što čovjeka, što Full Ferry, a doslovno. DJ Full Ferry na otvorenom i Forgive Them, njegova nova stvar, super ovo zvuči. Gdje si večeras, na što liči ova tvoja subota? Reci mi svoje raspoloženje, nazovi me na 0800 3355. Feel Good Club uz Vedrana Cara. Samo na otvorenom. Radimo najbolje od najgorih subota. Dobrodošli u još jedno izdanje Feel Good Kluba na otvorenom. Kamere su i večeras upaljene, bok svima koji gledate uživo preko Mixclouda. Link za gledanje je mixcloud.com/live. I onda još jedna Vedran Car. I nema više kosih crta. Link sam stavio i na Instagram story, pa možeš tamo swipati i gledati. Pridruži nam se, uvijek je vesela ekipa na Mixcloudu. Idemo i dalje u Feel Good Club. Dobrodošli! Jedan remix za Sidu Garrett koji se pojavio u zadnje vrijeme. Ovo je remix kojeg je napravio Eden Prince. Ja sam Vedran Car, ovo je Feel Good Club. Reci mi gdje si večeras. 0800 3355 je moj brod. Halo! Pozdrav, Marko iz Požege. Evo, na školskom smo centru, čekamo cure. Feel Good kreće, pozdrav! Yes, pozdrav, hvala što ste tu. Još, halo! Šta ti kažem, svaka čast, samo tako naprijed. Pozdrav iz Pule. Požega je tu, Pula je tu. Ko je još tu? Javi mi se, dođi do mene. Idemo dalje. Vedrane Care, hvala ti što dovodiš situaciju do uzavrelosti. Feel Good Club otvorenog uz Vedrana Cara. It's me and you now. I've been waiting. Think I wanna make that move now. Baby, tell me if you like it. It's me and you now. I've been waiting. Think I wanna make that move now. Baby, tell me how you like it. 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 Tell me how you like it.
Vedrana Cara. Saša mi je poslao poruku, napisao je: Care, spomeni ekipu na Rabu. Ekipa na Rabu. Riješeno? Ćao Vedrane, ekipa Zbivija te pozdravlja. Ekipa nikako da se digne, valjda su se previše najeli večeras, pa nešto za brzo mršavljenje nam treba. Sve je ovo za brzo mršavljenje.
Ovo je Feel Good Klub, idemo. Vedrana Cara. Samo peglaj, samo tvrdo. Mjuza vam je vrh. I feel like I wanna be inside of you when the sun goes down. I feel like I wanna be inside of you when the sun goes down, yeah. I feel like I wanna be inside you when the sun goes down. I feel like I wanna be inside of you when the sun goes down, yeah. I feel like I wanna be inside you when the sun goes down, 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 down. When the sun goes down, when the sun goes down, when the sun goes down, yeah.
inside of you. When the sun goes down, I feel like I wanna be inside of you. When the sun goes down, yeah, I feel like I wanna be inside of you. When the sun goes down, I feel like I wanna be inside of you. When the sun goes down, yeah, I feel like I wanna be inside you. When the sun goes down, I feel like I wanna be inside of you. When the sun goes down, yeah, I feel like I wanna be inside you. When the sun goes down, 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 when the sun goes down, when the sun goes down, when the sun goes down, yeah. Ja se svake subote zatvorim u vrući studio i odvrnem ovo do kraja. Zanima me gdje si ti? Halo! Halo, večer, pozdrav iz Osijeka, Pičinja, mjesečina prati. Idem sa posla biciklom i nikad bolje. Uživajte, pozdrav care, bog! Lijepo je ovo čuti, drago mi je što ti se sviđa. Sretan put! Ti na biciklu, a ova stvar zove se Ride It. Regard Ride It, ovaj remix zašilio je David Puentes. Feel Good Club uz Vedrana Cara, samo na Otvorenom. Tu i tamo se u zadnje vrijeme uhvatim da gledam after movie
nekog festivala, Ultra Tomorrowland. Strašno mi fali taj vibe koji takva okupljanja stvaraju, pa makar niste nikad bili na takvim festivalima, kad gledaš te snimke po internetu kao da si tamo, to je nevjerojatna energija i zato idućih 10 minuta teški zeitgeist, zatvori oči i pravi se da si na nekom festivalu. Eto, to je moj jedini plan u idućih 10 minuta. Idemo na teški sound, ovo je Feel Good Klub, ja sam Vedran Car, svaku subotu od 9 ovo radim. I can't see clear enough to look past the dust you left behind, and I can't get high enough to forget why I cried. So I drive 10,000 miles until the dead of night, till I run out of love for you, baby, till I got no more love for you, baby. I will drive all night. I will drive all night. Leave it all behind. I will drive all night. I will drive all night. All night.
drive all night. I will drive all night. Leave it all behind. I will drive all night. I will drive all night. I will drive all night. Care Igorje, samo jako, samo žestoko, još malo do tvoje slavljeničke od 2 sata. Ajmo, deri, bok. Da, ne znam, daleko je još to.
Hvala na pozivu, drago mi je da ti se sviđa. Halo! Bog, Vedrane, Suzana ovdje, imate i pozdrav sa Lukojla iz Darde. Mi smo na poslu do 22, ali feel good večer, dakle, wow, olakšavaš, hvala ti, Bog. Hvala vama što ste tu. Ne znam jel radim štetu ili korist nekoj benzinskoj koja sluša ovu ludost i ima sve pojačano do kraja. Ne znam jel mušterije prilaze ili odlaze glavom bez obzira. Let's go! Feel good. Ajmo! Klub. Pevaj dalje.
Living on video. Sur un faisceau lumière. Living on video. Sur un faisceau lumière. Living on video. Clapton je ovo napravio. Dobrodošli u Feel Good Klub na Otvorenom. Ok, danas sam dobio i dosta vaših dobrih ideja. Mislim da ću slišiti jednu želju u nastavku. Let's go! Feel good. Ajmo! Klub. Pevaj dalje! Ali prije toga idemo čuti. Halo, ko je ovo? Tonče Vedrane, nesrećo, šta mi radiš? Vozim se, ne mogu sporije, vezan sam 60 na sat, samo da što kasnije dođem doma. Jesam vezan, ali iskače mi sebe. Vedrane, spašavaš me, hvala ti još jednom, brate. Samo daj. Samo oprezno svi vi koji ste u autu. Hvala što si nazvao. Danas mi je netko preko Mixclouda napisao nešto u stilu pusti Nopus, nisi dugo, znam da želiš. Znam da želim. Erik Pritz, Nopus.
Bilo ovo još jedno, nadam se, uspješno spašavanje subote. Ja sam Vedran Car, slušali ste Feel Good Klub na Otvorenom. Ova snimka će se uskoro pojaviti na Mixcloudu i na YouTubeu. Prati link na otvoreni.hr, sve će biti tamo. Obično kažem pozdrav za iduće subote, nisam siguran da ću biti ovdje iduću subotu, ali saznat ćete sve na vrijeme. Ako će biti pauza, bit će samo pauza od jednog jedinog vikenda. Ništa strašno. Hvala na pažnji, ostani dalje uz Otvoreni. Čujemo se. Bye bye. U besanoj noći, Budna sam. negdje na putu, u kasnoj večernjoj vožnji. Uživam dok vozim, slušajući vas. Osjećam se feel good, yeah. Otvoreni, Jedan jedini. uvijek s tobom. Babe, don't make a sound. 2 a.m. love, gotta keep it down. Don't wait around for a signal now. Give me some verb, I ain't talking now. You wanna ride in the 6, you wanna dine in the 6. But when I lean for the kiss, you said I'll probably send you some pics. And I'm like, hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that cruel love. Hell nah, been waiting too long. Hell nah, I want that cruel love. Body on my, losing all my innocence. Yeah, body on my, finding all my innocence. Yeah, body on my.